fan hyn, ac fi newydd ddysgu saith i bedol. Ac i chi, neu saith i bedol, wedi bod yn rhoi awgrymiadau fi ar beth i wneud y fideo nesaf. So, gai pipo nhw nawr. Nawr, dwi ddim yn mynd ddangos y sgrin achos mae enwau pobl yn nhw, ond mae rhai pobl is fi ymladd pobl. Ac ymladd athrawon eraill. Ac mae rhai sef fi ymladd gyda pobl fel Logan Paul. Yeah, please. Fyddai'n ymladd Logan Paul. Os mae Logan Paul is a ffeit, gai ffeit gyda fe. Ffeit gyda CSI. Gai. Yr unig rheswm fydden ni'n colli, ond mae YouTubers hyn nawr, maen nhw yn ennill miliynau yn y ffeit o hyn. So, os maen nhw sy'n rhoi bach o hwnna i fi, good. Mynd lawr wedyn, gwylio Jojo, anime fi'n meddwl yw hwnna, efe. Ac mynd lawr fan hyn, mae lot o Fortnite, chwarae gemau a stwff na, ond dyma'r un fi'n mynd i wneud, dyma'r un fi'n mynd i ddewis, so edrychwch. Dyma ni, beth fi'n ei dewis ydy My Hero Academia, Giro moment. So, a gwrdd fel an y cyfle, beth yw'n syniad, fi beth wedi gweld hwn, so mae hwn fel yr... OK, so mae hwn yn Japanese, e? OK. Yeah. Dyna ni, mae'n cwbl o ddyddiau ar ôl fi recordo hwnna. I fod yn honest â fi, sy'n syniad gyda fi beth yw amdano. Dwi ddim i fy nanti, ond wrth gwrs, falle bod chi'n meddwl bod e'n eitha da, fi ddim yn gwybod. So, yn y sylwadau, rhwy'ch lawr, ydych chi'n meddwl bod hwnna'n dda? Ddylen ni edrych arno fe yn llawn, ac ble dwi'n mynd i wylio fe, ac ydyn addas, dwi ddim yn gwybod. So, unrhyw beth yn y sylw, a os unrhyw anime arall hoffech chi fi wylio. So, hwyl am nawr, a cofiwch tanysgrifio i'r sianel. So, hwyl!